Ног аз ӕрбалӕуды фӕстӕ Дменисы хъӕуы ӕппӕт гуырахстӕй кусын райдыдта бирӕфункционалон бӕстыхай. Ацы цаумӕ хъӕуы цӕрджытӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты бирӕ азты. Бӕстыхайы уӕвынад кӕнынц хъӕуы администраци, клуб ӕмӕ библиотекӕ. Ног универсалон дыууӕуӕладзыгон бӕстыхай арӕзт цыд 3 азы ӕмӕ ныр рарӕсугъд кодта хъӕуы центр. Дыккаг уӕладзыг ӕнӕхъӕнӕй у актон зал, ам ис дарӕн ивӕнтӕ дӕр. Хъӕуы курдиатджын фӕсивӕды аивадон райрӕзтӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уавӕртӕ рагӕй нӕ уыд. Ӕндӕр актуалон фарстыты ӕмрӕнхъ-иу ацы фарст дӕр Дменисы хъӕуы цӕрджытӕ алы хатт дӕр раразмӕ кодтой республикӕйы къухдариуӕгадимӕ фембӕлды рӕстӕджы. Районы администраци стыр бӕрндзинад равдыста бӕстыхайы арӕзтадмӕ ӕмӕ ныр ӕрмӕст Дменисы хъӕуы цӕрджытӕн нӕ, фӕлӕ ма районы иннӕ хъӕуты цӕрджытӕн дӕр сӕ бон у ам мадзӕлттӕ уадзын. Икъаты Ануси культурӕйы фадыджы кусы 60 азӕй фылдӕр. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ йын куыстӕн ахӕм хорз уавӕртӕ никуы уыд. Азты нын уавӕртӕ вообще дӕр нӕ уыди. Тынг бӕллыдтӕн, цӕмӕй нын ног клуб сарӕзтаиккой. Мӕ кӕдӕй нӕ бӕллиц сӕххӕст и, тынг ӕхсызгон мын у, тынг райгонд дӕн. Мӕ бузныг дзурын нӕ хицауадӕн, нӕ президентӕн, нӕ районы хицауӕн, нӕ культурӕйы хицауӕн. Тынг стыр бузныг. Мӕ сывӕллӕттӕ дӕр сулӕфыдысты, сӕ къӕхтӕй басыдысты ческоты мидӕг. Мӕ тынг довольны сты, сывӕллӕттӕ дӕр цӕуынц цингӕнгӕ. Мӕхӕдӕг дӕр дӕн тынг довольный. Ӕнхъӕл дӕр нӕ уыдтӕн, мӕхи йӕхӕдӕг фехъӕлын фӕныдӕн. Мӕ бузныг фидын нӕ хицауадӕн. Бӕстыхай уӕвынад кӕнын дыууӕ библиотекӕйы сывӕллӕтты ӕмӕ хистӕр кары адӕмӕн. Чингуытӕ ныридӕгӕн равӕрд ӕрцыдысты тӕрхджытыл. Мӕнӕ Нӕуӕгистонимӕ ӕрбалыгъдыстӕм, кӕцыйӕ тынг райгонд стӕм, рагӕй фӕстӕмӕ тынг ӕвзӕр уавӕрты уыдыстӕм. Мӕ нӕм кусын дӕр цӕуы, тынг ӕхсызгон нын у. Чингуытӕ мӕм алыгъуызон дӕр и, обеспечение ми районы ӕрдыгӕй иуылдӕр. Детский библиотека нӕу мӕ сывӕллӕттӕн. Сӕрды мӕйты сывӕллӕттӕ вӕййынц тынг бирӕ. Нӕ та скъолайы афон куы вӕййы, уӕд къаддӕр вӕййынц, конечно. Мӕ тынг райгонд стӕм, кусын нӕм цӕуы. Стыр бузныг дӕн нӕ хицауадӕй, что нын ахӕм уавӕртӕ фӕзынын кӕнын кодта. Мӕ хуыздӕр зӕгъӕн нӕй. Бӕстыхайы арӕзтадон куыстытӕ райдыдтой 2010 азы августы хӕсты фӕстӕ республикӕйы сӕндидзын кӕныны фӕдыл комплексон нывӕзты фӕлгӕтты. Фӕлӕ куыстытӕн баконд ӕрцыд ӕрмӕстдӕр се мбис. Цалдӕр азы бӕстыхай уыд ахӕм уавӕры. Фыццаг уал уый арӕзт цыд милицийы хайадӕн. Фӕстӕдӕр рахастӕуыд фӕндон арӕзтадон куыстытӕ сног кӕныны фӕдыл. Фӕлӕ ныр та арӕзтцӕуӕг объекты нысаниуӕг фӕивын, йӕ фӕзуат ын фестырдӕр кӕнын ӕмӕ йӕ бирӕфункционалон саразын. 2011 азы капиталонӕй цалцӕггонд ӕрцыд бӕстыхайы фыццаг уӕладзыг. Кабинеттӕ се ппӕт дӕр ифтонг ӕрцыдысты ног инвентарӕй. Бӕстыхай арӕзт ӕрцыд президентон фонды фӕрӕзтӕй. Арӕзтадон куыстытӕ ӕххӕст ӕрцыдысты Цхинвалы районы администрацийы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады тыхтӕй. Четкъоты Регина, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон».